새로운 해가 시작되었습니다. 혼자가 아니라 함께이기에 우리는 다시 걸을 수 있습니다. 2026년 이웃과 동거하며 미래를 향해 약동하는 한 해. 한복 입은 리토끼와 함께 기원합니다. 희망의 새해 복 많이 받으세요. A new year has begun. Not alone, but together we can walk again. 2026, a year of solidarity with our neighbors and leaping toward the future. Together with the rabbit in Hamburg, we wish you a happy new year filled with hope. Ha comenzado un nuevo año. No solos, sino juntos, podemos caminar de nuevo. 2026, un año de solidaridad con nuestros vecinos y saltando hacia el futuro. Junto con el conejo en Hamburg, les deseamos un feliz año nuevo, lleno de esperanza. 新しい年が始まりました。一人ではなく、共にいるからこそ、私たちは再び歩むことができます。2026年、隣人と共に歩み、未来に向かって躍動する1年。漢服を着たウサギと共に願います。希望に満ちた新年、明けましておめでとうございます。